visada o jūs tašla budujas oku bir baklava tikdirike sakın aldama jas oku ei balansa ne etme bakatını hış jas oku baha alışmazsan sayılırsın bir aylar. Ана тіліне балачықларының севгі ашламақ. Ана тіліне құлақлары алышсын. Олар евінде, интернеттен еп ана тілінде видеоларыны бақытсынлар. Құлақ алыша ве балачықлар дан құлай лафетмеге башылайлар. Ана тілінде лафетмек ұтанмақ керек ме? Бұ қырым татар тілінің бұтын шевелері о бізім тіліміздің байлығы.